Haut erëm zu engem neie Video, haut zu enger Theorie. Hei, wéi der gesitt sinn hei Beem bei Dusty Divo gewuess. Dohannen och. Voilà, et sinn der iwwerall, all richt, haupt och mam Yann. An An hei do, och, do ass de Camion. Hei ass e Camion hikomm. An hei bannen. Déi hei, de Camion sinn net virgeréckelt. An hei dat Lach, Hei war jo sou e Lach, hei ass e Gitter dohinner komm, dat ass och nei. Fuck, muss ech dat ausschalten vun der Zon, Hei das Dommheet. 3 Dinger. Ähm, an de Ko an de bannen. An muss nach kurz zu bannen eppes weisen. An de Meteorit. De Meteorit, do ass iergendeppes wou dra wunnt. Dir gesitt hei déi Lächer. Ja. Hei ass e Lach dran. Irgendwann eppes raus. Demnächst wird do wahrscheinlich irgendeppes rauskommen an dann irgend so. Fuck. Keine Ahnung. Okay, Leute, ja. schreibt doch mal är Theorien an d'Kommentarer, wat dir denkt, wat dat ass. Jo. Also. Schreibt ären Theorien an den Chat. An dat war et mat dësem Video an ciao. Warte eng Sekonn. Ech kann grad net. Am Anfang wollt mir just déi Info matdeelen. Okay, dat war et mat dësem Video an ciao. Ciao, ciao.